Good morning, student. Once again, we are studying about coordination compound, about the valence bond theory. Here it is simple thing that we have come to know that ligands are donating their lone pair to an empty 3d orbital of a central metal ion and forming an sigma bond. And sigma bonds are stronger than the pi bonds. I have just written in simple way so that you come to know how the BBT theory is applicable. Here the central metal ion, a number of empty orbital for accumulating electrons donated by the ligands. The number of empty orbital is equal to the coordination number. If there are 6 ligands and they are having tendency to donate one lone pair, it means there are 6 coordination number is there. 6 means it have octal geometry. Likewise, we are thinking which orbital is participating in the bond formation. It is a simple thing. That S, P, D, F of the metal ion hybridized to form hybrid orbital with the definite directional properties. It means these are the orbital which are participating in the bond formation, and the bond formation is strong bonds. I have just taken an example to come how we are knowing that with the help of coordination number we can come through hybridization and the geometry. 4 means sp3 means tetrahedral shape. 4 means dsp2 square planar. 6 means d2sp3 and 6 means sp3 d2 octahedral. It's just a simple thing. These geometries depends upon nature of a strong and weak ligand. If the ligand is weak, it will form tetra. If the ligand is strong, it will form square planar. If the ligand is strong, then it will form octahedral. If the ligand is weak, it will form octahedral. How we come to know? Let's study. The d orbital involved in the hybridization may be either inner or outer orbital. It means if it is a strong ligand, definitely it will acquire inner. If ligand is weak, definitely it will require outer. It means if it is inner, favor low spin. If it is outer, it favor high spin complex respectively. If the complex contain unpaired electron, if during the formation of bond by donating its lone pair by the ligand to a central metal ion, still the lone pair is left, it is paramagnetic, means it get affected by the magnetic field. While if do not contain, it is a diamagnetic. It means it do not get much affected under the magnetic field. In previous topic, I have not mentioned the spectrochemical series. I have mentioned it for your known. आप बच्चे कैसे हो? Each and every teacher knows. मगर हमारा टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है कि बच्चों को सिखाना. कितने आप अवेयर हो, कितने अवेयर नहीं हो, क्या आप वीडियो देखते हो नहीं देखते वो भी नहीं पता होता बेटा. मगर वो कहते हैं when the right times come, you come to know who is dedicated, who is aware. तो मैंने जस्ट मेंशन किया आपको, जो आपको मेंशन नहीं किया था मैंने पहले. तो these are the strong ligand and these are the weak. Strong ligand have strong splitting energy. Splitting energy is inversely proportional to wavelength. It means अगर एनर्जी ज़्यादा है तो वेवलेंथ कम है. कई बार बोर्ड में क्वेश्चन आया है कि विच फॉलोइंग कॉम्प्लेक्स कंपाउंड विल ऑब्जर्व ए लोअर वेवलेंथ और हायर वेवलेंथ. तो आपने ये नोट करना है, इफ़ इट इज़ अ स्ट्रॉन्गर लिगेंड इट विल हैव लोअर वेवलेंथ
If it is a weaker ligand, it will have a higher wavelength. आपको होमवर्क सेंड कर रहा हूँ, साथ में आपने इसकी गो थ्रू जाना है और कोशिश करनी है कि खुद सॉल्व करें इन ए फेयर नोटबुक, सो दैट यू कम टू नो हाउ टू सॉल्व अकॉर्डिंग टू वीबीटी थ्योरी. यहाँ से लेके यहाँ तक सिर्फ 3 क्वेश्चन दिए हैं, आप सॉल्व करें, घर में प्रैक्टिस करें. दिस इज़ योर असेसमेंट एंड फॉर दैट यू विल बी ग्रांट ए ग्रेड और मार्क्स. इसलिए प्रॉपरली तैयार करें, इससे कि आपको तंग ना हो. और मैं इसकी PDF फाइल भेज रहा हूँ अलॉन्ग विद द NCERT बैक सोल्यूशन. आप कभी भी अगर पढ़ने में इच्छुक हैं, इफ़ यू आर इंटरेस्टेड इन स्टडिंग, यू कैन डाउनलोड PDF फाइल ऑफ NCERT बैक सोल्यूशन फ्रॉम द CBSE साइट एनी टाइम. ओके बेटा, अगर आपको डाउट है तो मेरे को पर्सनल विंडो पे आप सेंड कर दीजिए. कोई प्रॉब्लम होती है तो मैं इस लेक्चर को रिपीट भी कर सकता हूँ, कोई डाउट्स हैं उसको भी रिपीट कर सकता हूँ. हैव ए नाइस डे, थैंक्स.